Саха республикатын культуратын туйгуна Кустук оғы театрын түріттәбіт. Матриона Вырдылина кәрехігер оғылырғы театральный фестиваль бұйыл бәхіз төгілін ұтылынна. Икі түйімәқтәк күрәққа барыта 10 сетті коллектив күтінна. Бес бастың спектакілі Татта народный театрыгар көрдірділер. Бес сылын ұтылылар бес бастың коллектив күттіла оғы театральный фестивалі. Буда сырыға Матриона Николаевна Джекергенін. Оғыларын аймақтарын көгіләхінлерінен кендалағын ақтық ұтылынна. Крачан артыстар оролларгар кирен лоббачы туттан каптан оңюллар. Бары даемниларын арыярга, көрөтчүгө тиедерге каханалылар. Бетем текагаты икки кыргыттар баалы дейти. Минтилерге бири ийиген ити кыргыттарга кулу бири якын баа кулу буруп. Чүгэй бағай икки кыз мэнда салават дагылар арынды нэмэнда кепсетелдер арынды маха чүгэй бағай. Ол диалог кенелер профессионализмдаргар бұл дағыны бұл атақпандык. Сынаға тұғыншы 900 сүрбес әтті салылағы амма бағатығар, үрін банжеттар ұтары пионердер құрсын бұғылары көстір. Әдір артыстар саа садақ тұтан, олы сұтағаты ләқтік ол кәме арыян түрдір өлілір. Мен әке ғани старттен туғы олым, хам үші өті бары. Онтан кіне кәлінелі мен тұғатым, бағатай комсым олыға. Онтан кіне кәлбедің Антон эти бидегер таварым элерер. Бәм ұтаутым. Петр Димитриштен учитал оролыдын аниатым. Кенен ұнтукар болан көрдіққына олық әріқін. Маннық осколы оларын 1-1-2 састағы олары серілігінлері идже барар. Уже бәті петнескалар. Бұ банчистыр кәлін тұрдақтырына енде өкілдік. Бұ сырыға чақшыты да абаға оларын сұлыстақ чаға үнне. Алеша Калпашника бастың әркі ғырулы аналаты сүкті, онтон абаға сұлыстыра спектакілері көрі чыпчал бірігін тұтты. Вера Матвеева, Константин Карякин, Саха телевидениеті, Татты Луға.